El amor de metos de Mir y Kan Yaman, alguna vez una de las parejas más populares de las pantallas de televisión, comenzó con una aventura tan brillante como las estrellas y tan emocionante como las tormentas. Su historia fue única en la que se unieron la pasión, el romance y, a veces, las dificultades. ¿La forma en que los dos se conocieron no se parecía en nada a una clásica historia de amor? Todo empezó cuando se unieron para un proyecto de serie en el maravilloso mundo del set. Encontraron una intimidad real y una comprensión profunda detrás de los papeles que desempeñaban ante la cámara. Era como si el destino hubiera hecho todo lo posible para unirlos. Demet y Khan estaban estrechamente conectados más allá del escenario. Cada sonrisa, cada mirada presentaba al público huellas de amor verdadero. Pero a veces, incluso las relaciones aparentemente más sólidas, pueden verse sometidas a pruebas inesperadas. Después de días llenos de amor, se desató una tormenta entre ellos. El motivo no estaba claro, pero el resultado fue la separación. Esta noticia molestó a sus fans. Sin embargo, las historias de amor a veces terminan inesperadamente y, al igual que en la vida real, Demet y Khan tienen que aceptar este hecho. La salida de Kan Yaman del país llamó mucho la atención de la prensa sensacionalista. Sin embargo, se fue tranquilamente. Nadie sabía dónde ir ni qué hacer. Quizás irse fuera lo mejor para él. Quizás se necesitaba algo de tiempo y distancia para un nuevo comienzo. Demet, por otro lado, estaba tratando de afrontar el dolor de la separación, se concentró en sus estudios para llenar el vacío dentro de él. Sin embargo, la ausencia de Khan siempre se sintió. No se sabía si el dolor en su corazón disminuiría con el tiempo o permanecería para siempre. A pesar de todo, el amor de Demet y Khan fue inolvidable. Quizás algún día sus caminos se volverían a cruzar y se reunirían? ¿O tal vez la vida les trazaría un camino completamente nuevo de forma individual? Sin embargo, las huellas de este amor vivirían para siempre en los corazones.